sungah thautawite om nading hi lo. Thautawi khua sungah om suak ding cih, om cip ding, giak ding, lum ding, paipak, an nepak, zan khat tampak phamawh lo tua pen. Om cip cih pen tua pen mihai, tua khua kithat hen, tua khua kihaltum hen, tua khuate galtai hen, tua khuate meigong hen, tua khuate a khanggui kizom hen, mi lal hen a cihna hi. NUG tawh ahi zong, Kawl galkap tawh ahi zong, NLD tawh khat peuhpeuh. Nang tua khua pen zo ta dinah, lai bawl dinah, nang tungah license kipia dinah, tua pen om ding, tua pen nang zawh nang om ding phamawh lo. Bangmah gam kumpi kikhialna om nai lo pinah, khuasung khatah thautawi khat peuh teng cih pen na om le pen Kawl galkapte pa nai lo, thautawi dangte nong haza ngiat dinah, a sim a tham a tua khua pen kihal ngiat ding. A sim a tham a tua khua pen galtai ngiat ding. A sim a tham a nang hangin tua khua pen meigong tangah bal lei in piang ding tua khua. Pilvang. Thutel lo pinah online khawngah kampau siatah cinah khangnote mi mawk pau lo. Khangno kizom a minam bup, khuazang bup, mindai nading le kisiat theih nading kam mawk pau lo. Hoih lo. Maw, hoih lo. Hoih lo maw. Ina. Tua pen mipite kong it man hi. Pasian hong lah thu inah thupi luai tak ciangah tua takah bang a sulian kem ci leh, aw, Pasian hi bang king lak mawk ci leng tua leh mipite Pasian ading le mipite adinga ka luangkham lianga mindaina mi pampaihna khawng awlmawh vel ua ka hanciam kaikai pen Pasian lungdam mahmah lak kei maw cih pen tel mahmah ka ve maw. Tua ciangah koici koici thu ka gen zong inah mipite kong it man Pasian lungkim ning ka ut man hi cinah ang ciaptehsak bo maw. Mipite ang ciaptehsak bo maw tua. Tua a poih. Koici koici ka pau khial kha zong, ka kam a khauh kha zong, bangci bangci ka gen zong ah mipite himhim a kisai lopi a kah ding, a linlawn ding, a kisinmawh ding, i Pasian phal lo, ken phal lo, tua hang a paupau hi ing ei. I kipawlna sum teng a kiguk ciang, tua kipawlna sungah meigong takah mizawng daipamte nek dingah a kidong a tua sum pen. Tua teng khat le nih in hong guk mang ciang i vek a, tun a min gen kei ning. Mi pawlkhat Zangkung, Mandalay, Kawlpi khawngah inn huan tampipi khawng a lei ziahziah ve leh. A min gen kei ning. Tua thautawi kipawlna makaite zong kan leu cin. Kawlpi khawngah inn lei ziahziah. Inn mun lei ziahziah. Mandalay khawngah zong ta inn lam ziahziah. Ken thei ta, ken kan ta. Ken tuni tua thu gen lo ding. Ni khat ni cin na vau bang at ding. Kua man nang kihta tuan lo. Tua tak thau na tawi man min nang kihta kineih pong mawk hin maw. Kua kua en leu cin. Kua kua. Kipawlna sungah a gina lo guta pheisam gulpi om tek ai ve. Tuate pen nang mahmah in na talkawk kei leh nang sia i ven, na talkawk kul ai ve. Ei sia tek i vat kul ai ve. Ahi a. Nang sia gum bek bak inah mi sia ko ding na thawh pen dawi ciuh sihsih ding tua pen.